Apa nam? Warteg. Jalannya emang gini ya? Iya. Sakit. Masya Allah. Dari mana? Tahu Kang Abi? Oh, dari tangga. Tetangga mana? Enggak, saya dia juga. Oh, ngeliat YouTube juga. Ini keluhannya ibu apa? Kepala sakit. Kepala sakit. Kaki. Kayaknya berat kalau jalan. Mau batuk Nggak sembuh. Udah berapa minggu? Tidak ada paling sebulan. Oh, udah sebulan. Dengan obat botol apa enggak? Nanti. Oh, udah setahun lebih berarti? Lebih 2 tahun lebih. Oh, 2 tahun lebih batuknya? Batuknya ini? Jadinya hilang, hilang sebulan, lagi. Oh, tapi sering lama sembuhnya. Oke. Berarti kaki, batuk, sama pusing banget ya? Nanti kita cek dulu ya diagnosa pasnya. Nanti dicek tulang belakang, dicek posisi pinggul, nanti habis itu baru kita terapkan gerakannya. Insya Allah nggak sampai 10 menit gerakannya. Yang lama omongan saya, misalkan ibu nggak boleh gerak seperti ini, ibu nggak boleh gerak ke arah ini gitu. Nanti yang banyak atau yang lama itu dari omongan saya gitu. Nanti ada kebiasaan-kebiasaan yang perlu dirutinkan ya, sama kebiasaan-kebiasaan yang nggak boleh. Nanti PR-nya baru direkam ya. Nanti untuk sewaktu-waktu di rumah, misalkan ibu salah gerak ya, salah gerak, nanti ibu lakukan aja PR-nya ya, gitu aja. Jadi pola makan bebas selagi itu halal dan thayyib, dalam artian baik untuk tubuh kita, makan saja ya. Jadi jangan pantang gitu. Misalkan daging kambing kan banyak yang mantang kan, makan aja gitu ya. Jadi bukan pola makan yang kita jaga, tapi pola gerak yang kita harus jaga gitu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan Allah berikan kesembuhan untuk ibu ya, baik yang keluhan ya, yang dirasa sampai rasa sembuh itu diberikan oleh Allah ya. Itu berupa tanpa ada rasa sakit, itu namanya sembuh ya. Mudah-mudahan Allah ijabah, Allah berikan kesembuhan untuk ibu juga. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum Mimin lanjut videonya, gimana, sudah di-subscribe kan? Yang belum ya subscribe lah. Hehehe. Lanjut berusaha, lanjut berdoa, lanjut videonya. Barakallah fikum. Kang Abi memperkenalkan pengobatan biomekanik, solusi tepat untuk keluarga sehat, tanpa obat, tanpa pijat, tanpa operasi, tanpa alat, tanpa jimat. Inilah dapat mengobati saraf kejepit, asma, stroke, jantung, dan keluhan lainnya. Di mana pengobatan ini terinspirasi dari surat Shot ayat 41-44. Pengobatan akhir zaman, pas al-kasau. Dan bagaimana cara pengobatannya? Simak terus video Kang Abi hanya di YouTube channel Kang Abi Luna Pastuper. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Jazakumullah khair kasiron. Semoga video ini bisa bermanfaat. Salam Abi Luna, sehat, kuat, dan taat. Gimana jalannya? Lebih nyaman? Alhamdulillah. Tadi kan berat ya? Oke, Masya Allah. Agak tegap juga. Biasanya bungkuk berarti? Iya. Masya Allah. Pusing nggak ini bu? Pusing nggak? Enggak ya? Dikit ya. Nanti kita hentakan kaki. Untuk kakinya udah oke. Terus tadi keluhannya apa lagi? Batuk ya, nanti kita cek lagi. Nah, tadi kan sempat
batuk ya. Nanti kita lihat setelah dibuka rongganya tadi, rongga dadanya dibuka tadi, sekarang masih batuk apa enggak. Nanti setelah ini ya. Cukup. Alhamdulillah. Oke, dadanya dibuka, Bu. Terus dihentak lagi. Nah, sip. Terus dihentak. Nah, dihentak lagi. Keras, Bu, keras kayak tadi. Nah, sip. Dadanya dibuka. Terus lebih panjang lagi, Bu. Terus. Nah, sip. Oke. Terus. Anaknya malah ditabrak. Balik lagi, Bu. Balik lagi. Lebih cepat kan, Bu ya? Ya. Jalannya kan lebih cepat dia. Masya Allah. Alhamdulillah. Lagi, Bu, dirutinin terus ya ini ya. Namanya JAPAS, Jalan Sehat Alapas, ya. Nah. Masya Allah. Masuk, bebas pegangan mah. Nah. Sekarang Bang naik lagi. Naik. Postur tubuhnya sama nanti disetrika. Nanti rasanya insya Allah lebih nyaman. Terus deg-degan nggak? Hah? Deg-degan nggak? Deg-degan? Iya. Deg-degan gimana? Iya, takutan. Apa? Takutan. Apa kegemukan? Bisa pusing bener nih? Bisa, tapi perlu rutin ya. Nanti ada gerakan yang perlu dirutinkan. Nanti insya Allah badan kita itu ideal. Misalkan ini ke rumah nih, nah itu kan udah nyaman, cepat capek lah dan lain sebagainya. Berarti kan nggak ideal. Nanti posturnya dibenerin, ya, nanti ada satu gerakan yang untuk istilahnya mengidealkan badan. Karena ada yang kurus banget, itu nggak ideal. Gemuk banget itu nggak ideal. Terus tidurnya gimana? Apa? Tidur. Pak, Enggak. ini baju dia gini loh, Pak. Tidurnya pakai setrikanya puter. Enggak. Kalau enggak, ini namanya tidur. Ini kasih dulu. Apa namanya? Benerin usus. Begini, Nah, apa enak atau sendiri? Sendiri. berdua harus sama anak ini. Mas, Ini kanan kiri. Mas berdua. Ini kan direksi. Akan dibenahi pintu ini. Kanan kiri terus nanti di kanan kiri nanti di kotak-kotak. Jadi kalau saya ini bagus, maksudnya nafsu makannya Dikit. bisa berkembang. Ini berasa. Tarik nafas dulu. Tepuk sekarang. Ini tepuk. Nah, taruh ke samping. Sip. Ini dapat atas. Nah, nanti ini nggak ayun-ayun. Nah, ini kan tarik nih. Ya, tarik. Nggak apa-apa nanti di. Saya kalau saya pipis, ya nahan pipis langsung susah begitu Iya, ya. karena pintunya ini kebuka banget. Hmm. Nanti lakukan gerakan ini aja di ayun. Ini kan Sama dibantu. enggak, ini di ayun ya. Jadi ini tekan terus naik naik. Iya harus dibantu kan. Nah, pakai kaki sendiri. Terus kayak terus. Nah, jadi yang tekan ini. Yang pertama, yang kedua, tadi
tadi kan udah di video kan di poster, jadi kaki diturunin terus ditekan dua-duanya ke bawah dari video. Dan yang ketiga namanya setrika, waktu aja kalau misalkan Ada masalah di sini. terus sekarang duduk